Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA, sesta-feira ohin identifika ona motorizada ne'ebé lakon iha sub-rejiaun Pasabe no motorizada daudaun ne'e asegura ona iha kuartél PNTL Oekusi ho autór inisiál OE, hodi hein prosesu investigasaun. Jornalista Ajénsia Tatoli IP tenta konfirma asuntu ne'e ho Komandante PNTL Oekusi, Superintendente Xefe Polísia Nicolau Francelino da Costa, maibé la iha fatin, tanba daudaun ne'e hala'o servisu iha Komandu PNTL Nasionál. Domingos Poto nu'udar na'in ba motorizada rekomenda ba Komandu PNTL atu loke prosesu ba autór tuir lei, nune'e iha futuru labele akontese tan iha rejiaun Oekusi. Rekomendasaun ba parte polísia nian, ha'u hakarak ida-ne'e atu prosesu. Tanba ida-ne'e ema kona hanesan ne'e, sei akontese tan ita-nia rai Oekusi ne'e. Ita uluk kedas ita-nia motór sira-ne'e mós ita rai ne'e, ema ida nunka foti. Ita foti mós, husu nia na'in mak ita foti. Agora ne'e ha'u-nia motór ne'e hetan tiha ona, agradese ba maun polísia sira-ne'e, obrigadu. Tanba nia sira hetan ha'u-nia motór ona, husu obrigadu ba sira-ne'e, entaun ida-ne'e ita tenke halo prosesu ba ne'e. Labele akontese tan iha ita-nia rai ne'e. Entretantu, kronolojia akontesimentu motorizada lakon iha loron sábadu madrugada, loron 2 fulan Maiu, tinan 2026, kuaze tuku 3 dadeer-saan, motorizada ho kór metan tipu Revo Fit, karburatór ho xapa matríkula OE 416 Mamuk, ne'ebé para hela iha uma oin, iha bairru Masin, aldeia Sanane, suku Costa, sub-rejiaun Pante Makasar.